Morjes. Es wada goot hia toop to komen met Breeda un Sestren, Jemeenschoft to haben. Es soo, daut es buten, es daut werkjlich een bät kolt. Oba wan wie hia toop komen, dan spetzt daut, woamt daut opp met de Jemeenschoft, waut wie kjennen haben, eena met dän aundren toop. Ekj docht, aus ekj dise Bootschoft reed moaken, daut dis Wäakjenj es werkjlich een besonda scheena Wäakjenj. Wie haben veschiedne Dinja, waut wie ver ons haben. Besonda, et funk aun met Friedach, daut wie kunnen toop komen bie ons Couples Banquet. Doa wudden wie opp iernst werkjlich jesäajent met aundre toop, met Frind, Breeda un Sestren toop, un wie kunnen hieren, woo Gott schaufen deed en aundre Menschen äa Läwen. Un wie feelen, daut wie werkjlich leewen. Ekj jleew, daut es Leew, waut eenem toop brinjt opp dän Wajch. Un dan Sinnowent, daut de gaunze Welt Leew eewen. Valentine's Day. Ekj weet nich, woo väl von junt deelnämen doaraun, oba ekj jleew, daut es goot, daut wie Leew eewen doonen. Veleicht doo wie aundasch aus de Welt Leew eewen, daut wie sellen uk aundasch aus dee doonen. Oba jedenfaulls, es goot, wan wie Leew eewen doonen. Un Valentine's Day, dan doonen Menschen sea väl, waut dee doonen, eewen, om to wiesen, dän Näakjsten to wiesen, daut see de Leew haben, daut dee de Leew doonen. Ekj deed een kjlien bät daut noläsen, woo väl Jelt jespent woat jieda Joa. Un soon Dach es dit. Un ekj kjeem opp, dee säd, ekj weet nich woo väl Jelt, oba dee säd, daut wieren meist 1 Billion Koaten, waut doa woaren utjedeelt. Jieda Joa. Leewkoaten, bloos toom sajen, woo de aundra dän Näakjsten leewen deit un soo wieda. Un dan wia uk väl Jelt, waut doa uk jespent woat. Daut es daut tweede von daut mieeschte daut Joa, waut doa jespent woat. Wienachten wia daut mieeschte, oba Valentine's Day wia daut tweede von daut mieeschte. Soo, dee doonen werkjlich sea väl Fliet, om to wiesen. Un krakjt waut de Enhault es von Valentine's Day, ekj woa doa nich nengonen, ekj deed uk een bät daut studieren, oba daut es nich, waut ekj de Bootschoft well haben vondoag zemorjes. Un dan noch een Dinkj, wan wie denkjen aun morjen. Daut Launt haft et soo enjefieet, daut wie kjennen Famieljedach haben. Eemol daut Joa. Un morjen es de Dach. Un ekj jleew, daut haft aules to doonen met Leew, wan wie daut loten. Met onse aundre, onse Famieljes un aules toop Tiet nämen un Leew to wiesen. Un Gott, dee haft uk väl to sajen en de Schreft von Leew, woo wie ons unjarenaunda leewen sellen. Un ekj hab daut Thema jewält, junt unjarenaunda to leewen. Un ekj well een bät aundasch sajen. Ekj well sajen, ons unjarenaunda to leewen, wiels ekj well mie doa met aunflechten. Wie ons unjarenaunda leewen. En Johanes 13, Varsch 34 sajcht daut, hee haft ons een nieet Jeboot jejäft. Hee sajcht, aus hee ons leewen deit, krakjt soo aus hee ons jeleeft haft, sell wie ons unjarenaunda uk leewen. Nu, Johanes 13, Varsch 34. Aulsoo, hee haft ons een nieet Jeboot jejäft. Un ekj jleew, Leew mott wie werkjlich eewen. Daut kjemt nich von selfst. Wan daut von selfst kjeem, daut wie leewen deeden, dan wudd Gott nich haben must ons brukt een Jeboot jäwen, daut wie sullen ons eena dän aundren leewen, nich woa? Eenje Menschen jleewen, Leew kjemt von selfst. Daut woat aul aum Plauz faulen. Oba wie motten daut eewen, wie motten ons de Entscheidunk doch moaken, daut wie jiedem eenen leewen wellen un leewen doonen, soo aus hee ons jeleeft haft, soo aus wie vondoag zemorjes woaren seenen ut siene Schreft, ut daut Wuat. Un ekj jleew, wie motten doa werkjlich Fliet eewen met, daut wie Fliet doonen, ons unjarenaunda to leewen. Ekj well ons aunfangen von 1. Johanes Kapitel 4, waut Varschen to läsen. 1. Johanes Kapitel 4, wan jie june Bibel met haben, wan jie wellen doahan dreien. Et sajcht, leewe Frind, well wie ons unjarenaunda goot sennen. Hia, ekj well dit Wuat hia vetuschen fa leewen. Mie es et een bät schod, daut de plautdietsche Äwasatunk daut een bät vetuscht haft. Fa Leew haft et vetuscht fa goot sennen. Goot sennen es goot, oba mie spieet sikj emma soo, daut es een bät fläwa. Wan eena daut Wuat brucken well, wan eena Leew sajen deit. Ekj jleew, daut haft mea Enhault, fa mie weens. En de mieeschte Äwasatungen, dee brucken daut Wuat uk Leew. Oba dise Äwasatunk, dise plautdietsche, dee sajcht daut, well wie ons unjarenaunda goot sennen. Oba ekj jleew werkjlich, de Meenunk es, daut wie ons unjarenaunda leewen sellen, wiels soone Vestentnis staumt von Gott. Et sajcht, wäa doa leeftolich es, es von Gott jebuaren un kjant Gott. Soo, daut kjemt von Gott, de Leew. Un dan Varsch 8 sajcht: Wäa nich leeftolich es, kjant Gott nich. Wiels Gott es ons goot. Gott haft ons leef. Un hee sajcht, Gott wees ons, woo goot hee ons wia, aus hee sienen eensjen Sän en de Welt schekjen deed, daut wie derch am läwen sellen, ooda derch am läwen sellen. Aulsoo, wie brucken am, toom woo wie derch kjennen läwen. Hee haft am en dise Welt jeschekjt, daut wie kjennen derch am läwen. Un dan sajcht hee, derch dit see wie, waut Leew werkjlich es. Daut wia nich, daut wie goot wieren, daut wia, daut hee ons soo väl räakjent, daut hee ons soo väl leef haud, daut hee ons sienen Sän schekjt, ons de Sinden auftonämen. Daut wia nich, daut wie soo väl Goots deeden, daut wie am soo sea leewen deeden, daut hee dan soo docht, daut, oh, na, dee leewen ons soo sea, hee leeft mie soo sea, dan woa ekj an uk leewen. Oba daut wia nich doawäajen. Daut wia bloos wäajen, daut hee ons soo leef haud. Un hee schekjt sienen Sän, ons de Sinden auftonämen. Un dan sajcht hee, leewe Frind, wan Gott ons soo goot es, dan sell wie ons uk unjarenaunda soo goot sennen. Wan Gott ons soo väl leef haft, dan sell wie ons unjarenaunda uk soo väl leef haben. Un dan, wan wie 1. Korinta, daut 13. Kapitel läsen, dan, ekj well nich daut gaunze Kapitel doa läsen, wiels daut meist gaunze Kapitel, daut rät von Leewen. Woo Leew oabeiden deit un woo wie kjennen leewen un sellen leewen. Ekj neem mie bloos een Varsch, daut 13. Kapitel, de 4. Varsch, daut sajcht, waut Leew es. Daut sajcht met poa Wieed, sajcht daut Leew es jeduldich un Leew es frintlich. Leew woat nich äwrich, Leew es nich eejenkoppich un pucht sikj nich. Wan wie ons jäajenäwa hoolen en ons eejnet Läwen, no dise poa Wieed hia, waut wie ver ons hia haben, besondasch, ekj denkj aun jeduldich sennen un frintlich sennen un eejenkoppich sennen. Hia hab ekj sea väl Oabeit met mie selfst. Jeduldich to sennen. Werkjlich jeduldich to sennen. Daut es waut Leew deit. Un ekj mott emma sea oabeiden met mie selfst. Vondoag zemorjes, ekj wia een bät bosich, ekj deed onse Kjinja een bät nopoaren, see sullen sikj een bät spooden. Dan funk onse Julie opp eemol een Leet mie väa to sinjen. Have patience, have patience, don't be in such a hurry. Un dan must ekj schwind noloten, tachloten. Un see jinkj aun un aun met daut Leet, un ekj docht, na jo, jo, jeduldich sennen. Daut fangt von mie aun. Ekj von daut well räden, dan meent daut, ekj saul daut uk eewen. Un ekj oabeid doamet, oba ekj hab Trubbel doamet, werkjlich jeduldich to sennen. Ekj sie een sea onjeduldja Mensch un ekj sie noch emma sea onjeduldich jewast. Un dan uk emma frintlich sennen, to aule Tiet frintlich sennen. Daut es uk een Dinkj, wua eena sikj mott eewen. Eejenkoppich sennen. Aulsoo, dit sent mau bloos een poa Wieed, waut 1. Korinta 13 von schriewen deit. Un wua wie met eewen sellen. Dan woa wie kjikjen no onse Leew. Woo groot es onse Leew? Woo groot es onse Leew werkjlich? Paulus haud werkjlich een Velangen fa de Efeesa, daut see uk sullen Leew eewen. Un hee haud een Velangen, daut see sullen werkjlich enwoaren, woo leeftolich Gott wia. Un hee bäd fa de Efeesa. Fangt en Efeesa 3, Varsch 16, es dit aun. Daut sajcht, ekj bäd fa junt, daut dee doano, aus hee rikj un harlich es, junt Krauft schenkjen mucht, derch sienen Jeist ennalich stoakj to woaren, ooda stoakj to sennen. Daut Christus derch dän Gloowen bie junt em Hoat wonen mucht, un daut jie muchten faust jewortelt sennen en Goodet doonen. Soo sien Velangen es, daut wie muchten werkjlich en Gott faust jewortelt woaren sennen un goode Woakjen doonen, Goodet to doonen. Un daut es von wua Leew kjemt, daut wan wie Leew haben, dan haben wie een Velangen, goode Dinja to doonen fa onse Näakjsten. Wan wie bloos kjikjen dan, waut Leew werkjlich deit. Leew prooft emma dän Näakjsten daut Baste to doonen. Nich Schoden to doonen. Ekj jleew, doawäajen es et soo wichtich, daut wie leewen doonen. Wiels Leew prooft dän Näakjsten Goods to doonen. Un Haussen prooft emma daut Jäajendeel to doonen, dän aundren Schoden to doonen, irjentwaut proowen doot to saten. Daut es krakjt daut Jäajendeel von Leew. Un dan sajcht hee wieda en Efeesa 3, Varsch 18, sajcht hee, wada sajcht hee, ekj bäd uk, doa bäd hee wada, sajcht hee, ekj bäd uk, daut jie met aule aundre Heilje toop muchten de Krauft kjanen lieren, wuaderch jie bejriepen kjennen, woo lang, woo breet un woo huach un woo deep Christus siene Leew es. Dit es waut sien Velangen wia, daut see werkjlich muchten Gott kjanen lieren. Woo lang un woo breet un woo huach un woo deep Gott siene Leew wudd sennen, daut see daut wudden bejriepen kjennen. Daut es waut sien Jebäd es fa de Efeesa hia. Un hee rät uk von aul de Heilje, daut dee muchten dee Erfoarenheit kjrieen von Gott. Un ekj jleew, wie wudden kjeenmol kjennen daut utmäten un seenen, woo deep un woo huach daut werkjlich Gott siene Leew es. Daut wudd nich gonen, daut uttodeepen, oba hee well han, daut wie daut sellen beläwen un erfoaren. Hee sajcht en Varsch 19: "Jie sellen kjanen lieren, woo goot Christus junt es." Un dan sajcht hee, daut jeit väl wieda, aus wie oppfoten ooda vestonen kjennen. Oba soo daut jie vollends un gaunz haben muchten, waut Gott fa junt haft. Hab jie emol vedocht, waut Gott werkjlich fa ons mucht reed han, reed jemoakt haft? Wiels wie am nich werkjlich kjanen lieren doonen un ons nich werkjlich am äwajäwen doonen, kjenn wie de Leew eenjemol nich gaunz erfoaren, ooda bejriepen, waut daut werkjlich es. Un daut es waut Paulus sien Velangen hia wia, daut dee werkjlich kunnen enwoaren un weeten, woo Gott an leewen deed, waut Gott werkjlich fa de Christen haft, fa jiedem eenen haft. Un David sajcht uk en Psalm 108, Varsch 5, hee sajcht: "Wiels diene Tru, jie Leew es groot, hecha aus de Himmel, un die es to vetruen, soo wiet aus de Wolkjen gonen." Soo, woo wiet kjenn wie am vetruen? Soo wiet aus de Wolkjen gonen doonen. Soo huach aus de Himmel huach es, ooda hecha aus de Himmel es. Un dan sajcht hee: "Leewe Frind, well wie ons unjarenaunda goot sennen." Krakjt aus Varsch 7 aul sajen deed. Wiels soon Vestentnis staumt von Gott. Daut kjemt nich ut onse ieejne Vestentnis. Daut kjenn wie ons nich selfst bejriepen ooda vestonen moaken. Daut bruck wie Gott doatoo. Daut hee ons kaun werkjlich wiesen. Un dan Tiet nämen fa Gott. Ekj wudd daut bloos sajen, wan ekj selfst, je mea ekj enne Schreft läsen doo un Tiet spenden met Gott, dan woa ekj dolla en, emma dolla en, woo Gott mie werkjlich leef haft. De gaunze Bibel, dee läst von, de Schreft von Leew, woo goot hee ons es. Wie kjennen opp väle Städen läsen, woo väl Leew hee ons haft. Un dan Tiet nämen met am un werkjlich Tiet spenden met am. Soo väl aus wie han, foaken doo wie onse Tiet brucken fa aundre Dinja, waut doa nich needich es, waut doa nich werkjlich Gott säkjen es un am seenen, woo väl Leew hee mie haft. Un en Kolossa 3, doa schrift et uk, doa sent eene lange List veschiedne Dinja von waut Leew deit, daut wie sellen deemootich sennen un aundre vedroagen un soo wieda, un Goots proowen to doonen fa dän Näakjsten. Oba daut sajcht doa en Varsch 14, sajcht et: "Un äwa aules siet leeftolich." Daut es daut mieeschte, daut es daut Wichtichste, daut wie leeftolich sent. Soo daut aules to eene volkomne Eenichkjeit vebungen woat. Leew binjt toop. Mau ut Leew kjenn wie ons eena dän aundren toopbinjen. Wan wie eena dän aundren leewen doonen, dan kjenn wie ons toopbinjen. Daut binjt toop, daut deit nich uteneen rieten. Wan wie ons haussen doonen, daut felt uteneen. Daut kjemt von dän Fient, daut es waut dän sien Plon es. Daut ritt bloos uteneen, daut deit nich toopbinjen. En de Schreft sajcht oba, en de latste Tiet, doa woat nich sea väl Leew mea sennen. Leew, daut woat kolda woaren. Un daut kjenn wie eenjemol uk feelen, wan wie kjikjen doonen un wan wie News horchen doonen ooda de Post läsen doonen, eena kaun emma hieren, woo väl Schoden Menschen proowen, eena dän aundren too to doonen. Un daut es krakjt aus de Schreft sajen deit. 2. Timotäus 3, Varsch 2 sajcht, Menschen woaren väl von sikj selfst hoolen. Un no Jelt hinjaraun sennen, sikj selfst huach hoolen, jäajenaun sennen un lastren, de Elren nich jehorchen, ondankboa, onheilich sennen. Dit es waut de latste Tiet woat passieren. Un wie kjennen daut uk seenen, daut es werkjlich, daut es waut doa, un daut passieet. Besonda, ekj denkj aun, woo de Kjinja oppwaussen doonen vondoag dän Dach. Doa sent sea väl, waut doa nich es, dit doonen, aus ekj hia von räden well, oba woo weinich Respakjt junge Menschen han fa Elre disen Dach, vondoag dän Dach. Dee ieren de Elren nich mea. Ekj weet, aus wie oppwaussen deeden, ekj weens, kaun mie nich besennen, woo ekj miene Elren jemols haud soo jesajcht, aus wie eenjemol hieren de junge Menschen vondoag dän Dach to äare Elren vetalen doonen. Doa es nich mea Respakjt fa Elren. Un soont deit wee. Wan eenem siene Kjinja eenem gaunz jlikj too driest sajen doonen, äare Meenunk sajen doonen. Un ekj saj, de Respakjt fa fa Elre es veschwungen vondoag dän Dach. Kjinja, dee meenen sikj soo väl to sennen un see haben soo väl Rajcht. See kjrieen väl Rajcht von de Rejierunk, dee erlauben an väl Rajcht to nämen, waut de Schreft oba nich jäwen deit. Un dan Varsch 3 sajcht: Dee woaren sikj nich goot sennen un nich veseenen loten, sikj unjarenaunda spotten un veachten, sikj nich beharschen un onbendich sennen. Un dan sajcht daut, daut Goode nich lieden kjennen. See woaren daut Goode nich mea lieden kjennen. Sikj unjarenaunda veroden, ruchloos un stolt sennen met daut, waut see sikj enbillen, un daut Vejnieejen leewa haben aus Gott. Doa uk, de Menschen, dee wellen vondoag dän Dach väl Vejnieejen haben, waut de Welt aunbeeden deit. Daut es, waut see sikj tooeejnen doonen, un daut es, waut see wellen haben un erläwen. Väl leewa aus Gott haben. Un dan sajcht daut, see jäwen noch väa, I mean, gottesferchtich to sennen, oba jleewen nich aun siene Krauft. Dan sajcht daut, von soone Menschen blieft wajch. Daut es ons hia Warning, von soone Menschen, waut soon Läwen eewen doonen, blieft wajch von soone Staut. Nich gonen deelnämen, wua dee aun deelnämen doonen un waut dee doonen. En 1. Johanes 4, Varsch 9 sajcht daut, Gott wees ons, woo goot hee ons wia. Un hia uk wada, ekj wudd jleichen daut Wuat to brucken, woo väl Leew hee ons haft. Aus hee sienen eensjen Sän en de Welt schekjen deed. Wada daut wie derch am läwen sellen. Daut to seenen, wie ut ons selfst, wie kjennen daut goanich, wie kjennen daut goanich ut onse ieejne Krauft soon Läwen fieren. Wie brucken am. Doawäajen es dee, miene Enleitunk aul wia en Johanes 13, Varsch 34, sajcht: Ekj jäw junt een nieet Jeboot, jie sellen junt unjarenaunda goot sennen, krakjt soo aus ekj junt goot jewast sie. Soo sell jie junt unjarenaunda leewen. Wie sellen wellens sennen, ons Läwen to jäwen fa dän Näakjsten, wan et saul bat doa komen. Soo väl Leew sell wie haben, eena fa dän Näakjsten. Daut es waut Jesus deed. Hee jeef sien Läwen fa ons, wiels hee ons leef haud. Un siene Leew deed hee demonstrieren, woo hee ons leewen deed, woo goot hee wia, wiels hee sad kjeene Bedinjungen. Hee säd nich, daut jie ieescht sellen soo un soo goot sennen, dit ooda daut doonen, ea ekj junt waut kaun leewen. Kjeene Bedinjungen deed hee saten. Wie saten oftmols Bedinjungen. Wie kjennen Menschen goanich lieden, wie kjennen dee goanich leewen. Dan saj wie, buta du woascht soo, soo dit ooda soo daut, dan jo. Oba wan du nich krakjt soo woascht wellen aus ekj well haben, daut saust du ieescht wiesen, ea ekj die kaun werkjlich leewen un aunnämen. Soone Conditions, dee wie emma saten. Oba daut es nich, waut Jesus deed. Un wan wie Leew eewen doonen, no Johanes 13, Varsch 35, sajcht daut, wan jie junt unjarenaunda goot sent, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Un daut es to seenen, wie woaren beobacht woaren von de Welt. Menschen woaren no ons kjikjen, dee woaren ons beobachten, woo wie läwen doonen. Wie talen ons Christen to sennen, un woo woaren dee läwen aundasch aus de Weltmenschen doonen. Soo, dee woaren ons beobachten. Un wan wie Leew eewen woaren, see woaren daut kjennen seenen. Dan sajcht hee, woaren aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Met daut woat et to seenen sennen, wan doa woat Leew sennen. Un Leew woat jeeeft sennen. En 1. Johanes 4, Varsch 10 sajcht, derch dit see wie, waut Leew werkjlich es. Un daut sajcht, daut wia nich, daut wie Gott goot wieren, daut wia, daut hee ons soo väl räakjnen deed, daut hee ons sienen Sän schekjt, ons de Sinden auftonämen. Soo, wie kjennen wadaholen seenen, wuarom hee daut deed, waut hee deed, daut wia nich, daut wie ons daut vedeent hauden, daut wie soo goot wieren, oba daut hee ons soo väl leef haud. En Reema 5, Varsch 8 sajcht uk, oba Gott wees ons, woo goot hee ons wia, en däm daut Christus fa ons stoawen deed. Dan sajcht daut, aus wie noch Sinda wieren. Wie wieren Sinda, wie wieren siene Fiend. Dan deed hee daut fa ons. Leewe Frind, wan Gott ons soo goot es, dan sell wie ons uk unjarenaunda soo goot sennen. 1. Johanes 4, Varsch 11 un Varsch 12 sajcht, dit es mien Jeboot, daut jie junt unjarenaunda soo goot sent, aus ekj junt goot sie. Hee must ons een nieet Jeboot jäwen, daut wie sullen Leew eewen, ons unjarenaunda. Un emma wada kaun ekj daut Wuat hia seenen, wan et sajcht, daut unjarenaunda. Nich bloos eena dän Näakjsten. Daut saul wieda gonen aus daut. Un jieda eena saul dän Näakjsten leewen. Un wan wie denkjen dan, woo väl Leew wie haben fa onse Näakjsten. Ekj jleew, väl Menschen, wan wie kjennen seenen, dee doonen väl Leew eewen, doa es väl Leew. Oba en de Welt es goanich. Un dan wie sellen een Licht sennen fa de Welt. Daut dee kjennen seenen, daut wie Leew haben fa eena dän aundren. Doano woaren dee seenen, wäa wie sent. Un wan wie kjikjen doonen, woo de ieeschte Kjoakj aum Aunfank, aus de Kjoakj aunjefongen haud, woo dee Leew eewen deeden, no Aposteljeschicht Kapitel 4, fang aun von Varsch 32, sajcht et, un aus de Jleewende wieren, un aul de Jleewende wieren en een Hoat, en eene Seel, doa säd uk kjeena, daut hee daut äjnen deed, waut hee besetten deed. Oba hauden aules, aula toop. Kjenn jie daut väastalen, dise, waut emma, wua see wieren, waut see hauden, daut dee sikj nich fa sikj selfst hoolen. Dee säden nich, daut dit es aules mient, dit es bloos mient. See hauden daut aula toop. See deelden daut toop, eena met dän aundren, ut Leew. En Varsch 33 sajcht et, un de Apostel jeewen met groote Krauft Zeichnis, daut Jesus Christus vom Doot oppjestonen wia, un de Jnod wia bie an aula sea groot. Soo, dise deeden werkjlich Leew eewen met äare Woakjen, met waut see deeden. En Varsch 34 sajcht, doa wia uk kjeena, däm daut irjentwaut fäld, däm daut aun irjentwaut fäld, wiels wäa Launt ooda Hiesa haud, vekoft daut un brocht daut Jelt, waut dee doafäa jekjräajen hauden. Un äwajeef de Aposteln daut, dee deelden daut doano ut, aus en jiedem een daut fäld. Woo deeden dise eewen? Ekj jleew nich, daut dit Poat hia schriewen, daut wie sellen aul ons Hab un Goot vekjeepen un daut wajchjäwen. Oba mie hieet daut, aus wan dise veleicht mea jehaut haben aus en välen deeden un aul daut vekoften see, daut Jelt, waut see hauden, daut brochten see toop un brochten et aun de Aposteln. Un dee hauden een Vetruen opp an, see wudden et utdeelen, doano aus en jiedem een daut wudd fälen. Un ekj jleew, soo oabeit Leew werkjlich. Un soo kjenn wie hieren, daut de Schreft wadaholent sajcht, daut von woo wie ons unjarenaunda leewen doonen. Woo väl Leew ha wie eena fa dän Näakjsten, eena fa dän aundren? Besondasch de Schreft, dee rät väl von woo wie sellen leewen en onse Famielje, ons Famieljesläwen. Besondasch ons Ehepartna, waut Gott ons met jesäajent haft. Vondoag dän Dach hia wie sea väl Ehebruch. Sea väl Famieljen, dee bliewen nich mea toop. Dee faulen uteneen. Daut sajcht, daut latste Joa wieren doa 43.1% von de Befriees, von Marriages, waut uteneen faulen deeden. 43%. Daut es oajch, wan eena doaraun denkjen deit, woo väl Famieljes uteneen faulen doonen, waut doa nich mea toop bliewen doonen. See kjennen sikj nich eenjen. Dee bliewen nich toop, äa Famieljesläwen. Un dan sea oft motten Kjinja doarunja lieden. Kjinja komen dan en de Famieljes nenn, dan motten dee doarunja lieden, waut de Mutta un de Maun un de Fru sikj veeenjen doonen, daut see wellen uteneen gonen. Waut dan de Kjinja, waut sellen dee doonen? Un daut schrift doa, daut dee von onjefäa 18.6% von Kjinja, waut doa bloos met een Poa von äare Elren wonen doonen, entwäda Mutta ooda äare Voda. See haben nich mea de beid Parents toop, sea väl von de Famieljes. 18% von de Kjinja, dee haben bloos een Poa, een von äare Elren. Un ekj jleew, daut es werkjlich wichtich, daut wie aus Christen, daut wie wiesen doonen, waut daut Eheläwen werkjlich es. Un noch een Dinkj, waut ekj docht, waut doa werkjlich oppfaulent wia, 14.6% von Kjinja, waut doa oppwaussen doonen, dee waussen opp met Famieljes, waut sikj befriet haben, waut doa bloos toop jegonen sent. Un dee haben Kjinja un dee haben met soon Läwen motten see toop oppwaussen. Dee moaken sikj bloos de Entscheidunk, see wellen toop trakjen, see jleewen, see haben Leew eena fa dän aundren un trakjen see toop un haben Famieljes. Un daut es nich, woo Gott daut jeplont haft. De Leew, dee woat sea kolt bie väle, väle Menschen. En Efeesa 5, Varsch 25, doa kjenn wie kloa läsen von de Verantwortung, dee wie aus Mana haben. Hia rät et besondasch fa de Mana. Hee sajcht daut: Mana, siet june Frues jrod soo goot, uk wada leeft dee soo goot, aus Christus siene Jemeent leewen deed un sikj selfst fa ar hanjäwen deed. Soo sell wie jesonnen sennen, daut wie ons wudden werkjlich hanjäwen to ons Partner, to onse Frues, un leewen. De Leew wiesen, soo aus Christus sikj hanjäwen deed fa de Jemeent. Dan sajcht et: Soo sellen uk de Mana äare Frues jrod soo goot sennen aus äaren eejnen Kjarpa. Wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot. Dan sajcht: Noch haft kjeena sienen eejnen Fleesch veschmäten. Een Mensch vesorcht un näat sienen Kjarpa, soo aus Christus daut fa siene Jemeent deit. Un mau sajen, daut wie sellen onse Fru soo leewen, aus wie ons selfst leewen doonen, soo aus wie ons Kjarpa leewen doonen. Un wan ons ieescht waut fälen deit, dan seenen wie doatoo, daut wie daut woaren kjrieen. Wan ons ieescht aunfangt to hungren, dan sieekj wie ne Noarunk fa ons Kjarpa. Un wan wie krank sent, dan sieekj wie boolt ne Medizin ooda eenen Dokta, daut wie haben, daut wie sellen ons bäta feelen. Daut saul goot woaren met ons. Een feinet Biespel, woo wie onse Frues sellen leewen. Wie sellen aules doonen, waut wie kjennen doonen un waut an daut fälen deit, met Leew un bewiesen. Un uk es werkjlich wichtich, daut wie daut leewen, dan nich bloos wäajens daut, oba uk wäajens, wan wie onse Jebäda wellen erhieet haben. Wan wie en 1. Petrus 3, Varsch 7 dreien doonen, doa schrift daut von woo onse Jebäda kjennen vehindat woaren. Et sajcht: Un jrod soo, jie Maunslied, got venenftich om met june Frues, daut june Jebäda nich vehindat woaren. Un denkjt doaraun, daut see schwaka sent un daut see jrod soo goot Aundeel aun de Jnod un daut eewje Läwen haben. Aulsoo nich jleewen, daut et met ons mea es en Gott siene Uagen. De Frues haben krakjt soo gooten Aundeel. Oba wan wie ons nich veeenjen kjennen met onse Frues un nich met Venenft met an toop läwen doonen, dan kjennen onse Jebäda jehindat woaren. Un dan 1. Petrus Kapitel 4, Varsch 8 sajcht: Äwa aules seet doano, daut nuscht june Leew eenen toom aundren stieren kaun. Sajcht: Wiels Leew dakjt väle Sinden too. Leew dakjt väle Sinden too. Et es wichtich, daut wie ons eena dän aundren leewen doonen. Un derch Gott hab wie de Krauft, eena dän aundren to leewen. Wiels en ons es fa ons, waut wie selfst kjennen seenen, doa es nich irjent waut es, waut de wieet es to leewen. Wan see mie bekjikjen doonen ooda mie beobachten doonen, doa es nuscht en mie, waut de wieet es to leewen. Oba wan wie derch Gott siene Uagen kjikjen doonen, dan kjenn wie eena dän aundren leewen. Un Gott jeft ons aules, waut wie brucken, dän Näakjsten to leewen. Daut wie kjennen soo läwen, daut am daut jefaulen deit. Un daut de aundre een Jefaulen haben en ons. Un daut wie jeistliche Noarunk kjrieen doonen un daut wie kjennen jeistliche Noarunk jäwen to ons Partner. Wan de Welt ons beobachten deit, ons aus Christen un aus Lied, wan dee ons seenen doonen un dee doonen ons bekjikjen, dee beobachten ons, aus ekj aul sajen deed. Waut seenen dee en ons? Kjennen dee seenen, daut wie Leew eewen doonen? Ekj hab aul mol jesajcht, daut lat eensjemol schlajcht met, daut schlajcht to sajen, oba met ons Mennoniten, väl Mennoniten haben groote Famieljes, haben väl Kjinja. Wan dee dan noch mol beobachten, daut enne Staut gonen, de Maun, dee jeit wiet verop un lat de Mumkje hinjaraun gonen, lat an hinjaraun gonen met Kjinja, äare Oarms voll groot rieten, irjentwaut hab ekj mol jeseenen. Es daut Leew wiesen? Un soo seenen de Menschen. Un dan sajen see, daut sellen Christen heeten, daut sent Mennoniten, daut sellen Christen heeten. Soo wiesen dee Leew, eena to dän aundren. Un daut kaun goot sennen. Un de Schreft sajcht, wie sellen een Licht sennen fa de diestre Welt. Oba doa sent uk väl, väl en onse Medd, wua wie kjennen von lieren. Ekj docht, ekj well jlikj nich Nomes erwähnen, oba ekj jleew, ekj well hia. Ekj weet, aus Brooda Jakob Rarkap noch läwen deed, hab wie eenmol jeseenen, wan wie beobachten deeden, wan wie buten gonen deeden, wan wie ut de Kjoakj rut gonen deeden, jinjen Jakob un Katharina Haunt en Haunt, hauden sikj äare Henj jefoten, jinjen no de Foatich Staut. Sent daut es to seenen, Menschen beobachten daut. Daut es Leew, soont es werkjlich Leew. Un soont es nich mea väl. Ooda wan ekj denkj doa aun miene Schwieaelren. Mien Schwieavoda wia lang krank, fa de latste Joaren, dee wia krank, dee haud Alzheimer's. Hee wist von nuscht aun. Hee wist nich mea, wua hee wia, ooda waut hee wia, kjant kjeem. Oba Mam, dee fua jieda Dach, wan et mäajlich wia, fua see han, bie am to sennen. Stundenlang doa bie am to setten bloos. Wan hee daut uk nich wist, daut see doa wia. Oba see muak secha, daut see doa wudd bie am sennen. Un doa aum Heim hauden de Nursen nich mea sea väl Tiet, dee hauden soo väl Kranke, dee worden eenjemol nich sea goot bedeent. Un Mam, dee wull secha moaken, daut dee wudd Äten kjrieen un dee wudd goot bedeent woaren. Aulsoo dan neem see Tiet. Un de Menschen beobachten dee doa. Un dee kjrieejen väl Respakjt fa äa, daut see jieda Dach Tiet neem, de Nursen doa to halpen un uk secha moaken, daut äa Maun wudd de Noarunk kjrieen, waut am fälen deed. Weetst du, soont es Leew. Daut es mol Leew, waut ons daut kaun doonen. Un see wieren aul 59 Joa, waut dee befriet wieren. Daut wudd nu em Februar 60 Joa jewast sennen, waut dee befriet wieren. Waut dee en äa Eheläwen läwen deeden. Un see weesen noch Leew, jieda Dach. Wia daut emma leicht bie dee Läwen? Wie haben väl jehieet, daut wia sea lang nich emma leicht jewast. Oba see muaken daut em Oabeiden. Un see haben väl vetalt von waut see derchjegonen sent en äa Läwen. Un ekj jleew, soo jeit daut uk en ons Läwen uk. Wie woaren schwoare Tieden derchgonen, oba wie sellen ons doawäajen wälen to leewen un doonen waut. De Entscheidunk moaken, daut wie uteneen gonen, daut es nich eene Option. Daut sell wie nich mol aun denkjen, daut doa eene Mäajlichkjeit es, uteneen to gonen, wajch to gonen von ons Partner. Mie halpt mie een bät doavon, ekj see foaken eenje Menschen, eenje Christen, dee weeten daut, daut Divorce, daut es mank ons Christen, daut es nich eene Option, daut jeit eenwäajes nich. Oba see wellen sikj uk nich veseenen, eena met dän aundren, dan läwen see leewa, daut see sikj eena dän aundren hausen doonen un proowen en too to saten, soo väl aus see kjennen. Un enne Städ daut see sikj veeenjen doonen un proowen de Lenj to komen, sikj eena dän aundren to leewen, met aules waut see am wieet sent, dan proowen see dän aundren leewa eent too to stieren. Daut doonen see uk ut Leew, daut doonen see, wiels see hausen eena dän aundren. Daut es nich, woo Leew oabeiden deit. Leew saul krakjt daut Jäajendeel doonen. Proowen to seenen, woo kaun ekj dän Goods doonen? Waut kaun ekj doonen, mien Poat doonen, om dän Näakjsten to wiesen, daut ekj mienen Ehepartner leef hab? Un daut jeit beid Wäaj, Maun un Fru, uk Fru un Maun. Un Friedach, aus wie ons toopkomen doa hauden, daut Banquet, aus wie doa hauden, daut wie hieeden daut Testimony von Dave un Laura Martins. Un doa kjenn wie uk seenen, waut Leew deed. See hauden väl Probleme en äa Läwen, en äa Eheläwen. Doa wieren Tieden jewast, wua see sikj wudden han kunt dootmoaken, aus see vetalen deeden, aus see metdeelen deeden. Daut es waut see sikj nu jefeelt hauden eenje Tieden. Soone schwoare Tieden, waut see derchjegonen wieren. Oba see sagen doano, daut see wudden äa Eheläwen kjennen foadich moaken un foadich hoolen. Un see hauden, derch Gott siene Krauft hauden see jewonnen. See vetalden, see deeden metdeelen, woo Gott daut haud mäajlich jemoakt, daut see kunnen Fräd un Leew han, eena fa dän aundren. Un ekj wia werkjlich jesäajent, daut to hieren. Un daut see wellens wieren, openlich mank aule Menschen daut to vetalen, waut see beläft hauden en äa Läwen. Un daut es Gott sien Plon. Krakjt daut es Gott sien Plon. Oba krakjt daut Jäajendeel von dän Fient sien Plon. De Fient, dän sien Plon es, to stälen un dan to schlachten un omtobrinjen un to Grunt to brinjen. Daut waut hee kaun. Besonda daut Eheläwen. Un daut, doa hab wie waut to doonen, derch Gott siene Krauft. Doawäajen well Paulus hia han, daut wie sellen daut erfoaren, werkjlich, woo väl Krauft wie han derch Gott, ons eena dän aundren to veseenen un dan to läwen ut Leew un onse Leew toop hoolen. Soo aus ekj aul säd, en de Welt beobacht soont. Matäus 4, Varsch 14 sajcht: "Jie sent daut Licht fa dise Welt." Daut es onmäajlich, eene Staut vestäakjen, dee opp dän Boajch licht. En ons Läwen uk, daut woat soo kloa to seenen sennen, daut es eene Staut, waut aum Boajch von wiet auf to seenen es. Ons Läwen woat von wiet auf to seenen sennen, von Menschen, woo wie läwen doonen. Wie sent daut Licht. Dan denkj ekj eemol soo, doo wie daut jenuach schazen, de Tiet, dee wie noch han, waut wie han, wua wie kjennen toop läwen met onse Ehepartnasch? Doo wie daut schazen, ooda ekj jleew, wudd wie leewa seenen, daut wie nich wudden brucken toop sennen met onse Partnasch? Ekj jleew, wie sellen daut väl mea schazen, aus wie doonen. Un ekj räd von mie selfst hia wada. Daut wie wudden kjennen Säajen sennen to ons Ehepartna. Spricha 18, Varsch 22 sajcht: Wäa eene Fru finjt, finjt waut Goodet. Wäa eene Fru finjt, finjt waut Goodet. Aulsoo, daut es waut Goodet. No de Schreft no, daut es waut Goodet. Dan sajcht hee, un es vom Harn jesäajent. Soo aus ekj säd, wie kjennen väl Biespels nämen von veschiedne aundre, waut doa aul lenja befriet sent un woo dee läwen doonen en äa eejnet Läwen, kjenn wie väl von lieren. Un ekj kaun uk väl lieren, wan ekj nu trigjdenkj aun miene Elren. Nu woa ekj soo rajcht en, woo väl Leew dee hauden eena fa dän aundren. Besonda woo väl Leew mien Voda fa siene Fru haud. Wie hauden daut goanich jewist. Ekj wist goanich, daut hee emma een Tagebuch haud, wua hee emma aules dolschriewen deed. Soo väl aus hee haud, Tiet haud, schreef hee dol. Un doa, ekj wudd, dise Wäakj jinkj ekj doa derch een bät, ekj jinkj no veschiedne Städen un bläda doa derch un dan kunn bloos seenen, woo hee siene Mumkje leef haud. Hee nand siene Mumkje emma Mutterchen. Mom heet Susanna, oba hee deed never nanen bie äa Nomen. Hee schreef emma Mutterchen un ekj. Emma äa ieescht, ver am trakjen. Mutterchen un ekj. Un aun eene Städ sajcht et, Mutterchen un ekj fuaren no Aylmer Groceries kjeepen. Kjliene Dinja. Daut wieren nich werkjlich besonda groote Dinja, waut hee oppschriewen deed, oba bie am wieren daut wichtje Dinja. Hee haud kjeene Tiet haben met siene Fru toop. Wie fuaren no Aylmer Groceries kjeepen. Näakjstet Mol säd hee wada, Mutterchen un ekj fuaren no Walmart un kjeepen fa Oostren. Dan haud hee aules fa dän Dach, waut hee jeschräwen haud. Dän gaunzen Dach, daut es waut see deeden, oba daut wia dan wichtich jenuach, om daut doltoschriewen. Hee schazt daut, hee schazt de Tiet, waut hee haud met siene Fru toop. Näakjstet Mol säd hee, wie hauden Jast, Prädja Obram Rempels wieren bie ons to Meddach, bat 1:30 Nomeddach. Un dan Nomeddach, sajcht daut, Mutterchen un ekj läden ons een bät dol fa Meddachschlop hoolen. Aus ekj dise korte Dinja läsen deed, ekj must mie emol Tronen waschen. Un dan sajcht et, un to Unkas fuaren Mutterchen un ekj fuaren bat no Susanna un Isaac Radekop to Unkas fa Feschbroden. Un Ben un Margaret wieren uk jewast. Ben un Margaret Radekop. Hee schazt daut, met siene Fru toop to sennen, uk met siene Kjinja. Hee haud bloos kunt sajen, daut wie fuaren to Unkas bie miene Sesta Susanna un Isaac Radekop. Oba daut sajcht noch, wäa doa uk wia, Ben un Margaret Radekop wieren doa uk jewast. Dan haben wie dän Datum noch aunjeschräwen. Näakjstet Mol fungen see, Jakob un Tina Ernst wieren bie ons jewast. Un kjliene Details, dan sajcht hee, un äa Willi wia met. Soo daut funk ekj veschiedne, väle. Ekj hab bloos een poa Dinja, waut ekj oppschriewen deed, waut mie wichtich wieren. Dee wieren mie aula wichtich, oba nu kaun ekj seenen, woo väl Wieet mien Voda daut schazen deed, de Famielje, waut Gott am jesäajent haud, un de Fru, dee, sien Ehepartner, waut Gott am jesäajent haud met. Un mien Voda wia een sea jeduldja, leeftolja Mensch. Un ekj kaun väl lieren von dän. Un soo aus ekj säd, dee doa kjikjt de Welt no. Woo wie aus Christen omgonen doonen met onse Ehepartnasch. Aus wie uk wudden ons wälen, uteneen to gonen, wan de Storms komen em Läwen. Ooda aus wie wudden ons wälen, daut uttooabeiden un dän Näakjsten to leewen. Wiels wie brucken een Partner. Een Partner brucken wie. Daut wist Gott uk gaunz aum Aunfank. Hee säd en 1. Mose 2, säd hee aul, daut et needich wia, daut wie een Partner hauden. Ekj well doa waut Varschen läsen ut 1. Mose 2, Aunfank von Varsch 19. Et sajcht: Dan muak Gott de Har aule veschiedne Tieren, dee opp de Stap sent, un de veschiedne Väajel en de Loft fläajen, ut de Ieed, un hee brocht däm Mensch dee, toom seenen, woo hee dee wudd nanen. Soo aus de Mensch dee nand, soo heeten dee. Aulsoo hia haud Adam eene groote Oabeit, waut Gott am oppjejäft haud. Dan sajcht et, de Mensch funk Nomes fa aul de Tieren, de wille Tieren un fa Väajel en de Loft. Dan sajcht et: Oba doa wia kjeena, waut paussent wia, om dän Mensch to halpen. De Tieren hauden aule Poatna, hee haud de Tieren jemoakt, emma en Poaren jemoakt, twee Pieed un twee Kjieej un twee Hunj, un dee hauden aule Poatna, hauden aule Halpa. Oba sajcht et, fa dän Mensch wia doa kjeena, waut am halpen deed, daut wia to seenen, am fäld uk Help. Gott haud am soo jemoakt. Gott haud Adam goot kunt soo jemoakt haben, daut hee soo väl Krauft haud un Macht haud, daut am goanich Help fälen deed. Hee kunn daut aula rejieren un aules, oba daut es nich, woo Gott daut well haben. Soo aus hee daut sajcht, daut dän fäld een Halpa, doa wia kjeena, waut am halpen kunn. Sajcht, dan muak Gott dän Har dän Mensch sea faust em Schlopen, un aus hee schleep, neem de Har eene Reb von dän Mensch un leet de Städ wada met Hut bewaussen, un Gott de Har muak eene Fru von de Reb, dee hee von däm Mensch jenomen haud, un brocht am dee. Dan säd de Mensch: Dise pausst mie. Krakjt paussent fa am. Soo hee sajcht: Jo, dise pausst mie. Dit es Knoaken von mien Knoaken un Fleesch von mien Fleesch. See saul Frumensch heeten, wiels see von Mensch jenomen es. Hia es sea scheen, daut Gott daut soo jemoakt haud. Gott haud daut soo jeplont. Un Gott wist daut, daut ons aus Mana Help fälen wudd. Varsch 18 sajcht uk, un Gott säd: Daut es nich goot, daut de Mensch auleen es. Ekj woa wäm moaken, toom am halpen, dee am paussen woat. Dee am paussen woat. Wie Mana, wie sent eenjemol soo huachmootich, wie jleewen, wie haben daut aula toop. Wie brucken goanich Help. Wie brucken goanich eene Fru, waut ons saul sajen, woo wie dit ooda daut sellen doonen ooda ons sellen halpen. Oba daut es nich, waut Gott sajcht. Gott sajcht daut selfst, hee sajcht, dee woat Help fälen. Ons woat Rot fälen, oftmols. Un ekj jleew, wan wie daut woaren aunnämen, dän Rot aunnämen, daut waut Gott ons säajnen deit derch onse Fru, dee hee ons jesäajent met haft, dan kaun hee ons Läwen väl bäta säajnen. Oba ekj froag noch eemol, woo väl schatz wie onse Partnasch, dee Gott ons met jesäajent haft? Spricha 4, Varsch 15 sajcht: Sie tru to diene ieejne Fru un jeff eensich ar aul diene Leew. Soo aus du dien Wota en dienen ieejnen Borm nemst. Bloos eene Fru, bloos onse Fru leewen, met aules waut wie haben, waut wie wieet sent. Dan sajcht et: Sie jlekjlich met diene Fru un hab aul diene Freid met dee, dee du die en diene Jugent frieen deetst. Wan wie trigjdenkjen doonen aun onse Frues, aus wie befriet wieren, en onse Jugendjoaren, aus wie toop kjeemen deeden, dan kaun ekj mie noch kloa erinnern, woo scheen mie daut jinkj. Woo sea ekj mie freien deed to de Tiet, waut ekj ar wudd seenen aunkomen no mie en de Jugendjoaren. Un daut wia werkjlich eene groote Freid. Met krakjt soone groote Freid sell wie bliewen, nu daut wie befriet sent. Un dan woo väl Joaren daut aul sent. Wie fuaren een Stoot trigj no de States, fa ons Anniversary, ekj jleew, daut wia veleicht daut 20. Joa, waut ekj wia. Fruagen see bie de Jrenz, waut wie wullen, waut wie em Senn hauden, säd ekj daut, daut wie wullen fa ons Anniversary bie de States nofoaren, dan fruagen see, woo väl, fa woo väl Joa daut aul wia, waut wie toop wieren, dan säd ekj daut, dan säd hee: "Wow, daut passieet nich mea väl." Un daut wia noch mau 20 Joa. Fa ons wia daut noch nich soo sea lang. Oba fa de Welt, daut helt nich mea soo lang väa fa väl Menschen. Daut es to seenen, dee beobachten ons, dee froagen, dee wellen weeten, fa woo väl Joa wie aul waut Jelt toop sent. Soo, daut es wichtich, daut wie ons unjarenaunda leewen doonen un eewen dän Näakjsten to leewen un doonen waut daut es, wan doa uk Storms em Läwen komen doonen. Wie haben Uasoak, ons doawäajen to wälen, to leewen un doonen waut. Buta ons Strakj gonen, wan et fälen deit. Oftmols jleew wie noch, ekj bruck bloos soo un soo wiet gonen, daut eewent jemaunt mie entjäajenkomen. Oba ekj jleew, wie sellen gonen, soo wiet aus daut brukt. Onse Krauft doonen, waut wie em Wieet sent to doonen. Onse Fru, dee Gott ons met jesäajent haft, to leewen met aul onse Krauft, soo aus wie uk Gott leewen sellen. Dit es mien Wunsch un Jebäd fa ons aula, daut wie muchten daut eewen to leewen, soo aus Jesus ons jeleeft haft, daut hee ons sien Läwen jäwen deed fa ons, daut wie nich brucken enne Sind stoawen un omkomen. Lot ons noch toop bäden. Groota himmlischa Voda, wie danken die fa dien Wuat, fa de Städen, wua wie kjennen finjen un läsen, woo du ons leef hast, woo du hast dienen eejnen Sän jeschekjt enne Welt to stoawen fa onse Sinden, daut wie nich bruckten enne Hal gonen, daut wie muchten daut eewje Läwen han, Herr. Un daut es soo väl wieet. Un du hast ons uk Jeboot jejäft, eena dän aundren to leewen. Un ekj bäd, Herr, daut du muchst ons halpen, daut wie kjennen ons Partner, onse Famieljes, onse Frind, wäm emma, wua wie met toop komen, daut wie muchten dee soo leewen un dee soo seenen, aus du ons seenen deist, daut wie wudden derch diene Uagen kjikjen un onsen Näakjsten soo leewen, aus du ons jeleeft hast. Un ekj bäd, Herr, wan de schwoare Tieden gonen doonen, daut wie dan bloos no die kjikjen gonen, waut du aules hast must derchmoaken hia opp Ieed, aus du hia wieescht, un daut du ons een Biespel jäwen deetst, daut wie kjennen soo läwen, aus et schwoa ooda leicht es, daut wie doawäajen ons wälen wudden to leewen un doonen waut. Wiels Leew, daut binjt ons toop un halpt ons, daut wie ons wudden toop binjen, eena met dän aundren. Wiels de Fient, dee prooft daut uteneen to rieten. Un wie wellen ons von die loten leewen un stoakjen to aule Tieden. Dankscheen, Gott. En dienen Nomen bäd wie daut met Danksagung. Amen.